Улатӑр районӗнчи Ҫӗнӗ Эйпеҫре чӑвашсен пӗрремӗш драматургӗ Михаил Акимов пурӑннӑ ҫурт ҫине асӑну хӑми вырнаҫтарчӗҫ. Ҫак ятпа ялта пысӑк уяв иртрӗ. Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Ҫӗнӗ Эйпеҫсемшӗн ҫакӑ сайра хутра пулакан пысӑк уяв. Шупашкартан килсе ҫитнӗ Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗсене ялти вӑтам шкул йышӑнчӗ. Сцена ӑстисем кунта яланах кӗтнӗ хӑнасем. Уйрӑмах ҫак ялта ҫуралса ӳснӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗпе Галина Кузнецовӑпа хӗпӗртеҫҫӗ Ҫӗнӗ Эйпеҫсем. Ҫакна шкулти коридорсемпе музей пӳлӗмӗсенче йӗркеленӗ стендсем те ӗнентереҫҫӗ. Авалтан пыракан йӑла-йӗркене те типтерлӗ упрать ял-йыш. Улатӑр тӑрӑхӗнчи вӑрман варринче вырнаҫнӑ чӑваш ялӗ чӑннипех те чылай пултаруллӑ ҫынна ҫуратнӑ. Вӑл йышра ҫар ҫыннисемпе вӑрҫӑ паттӑрӗсем те пур. Михаил Акимов Аруй пирки вара республикӑра сахал ҫын пӗлет. Ҫавӑнпа та кунти пуҫаруллӑ ҫынсем ентешӗн ырӑ ятне халӑх ан мантӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Михаил Филиппович 1918 ҫулта Иоаким Максимов-Кошкинскийпе пӗрле Хусанта чӑваш театрне уҫакансенчен пӗри пулнӑ. Актер пулма хатӗрленнӗскер Кошкинский ыйтнипех пӗрремӗш чӑваш драмисене ҫырнӑ «Вӑхӑтсӑр вилӗм» тата «Илюк». Пирӗн чӑвашла пӗр пьеса та ҫук тесе каларӗ тет. Вӑл каларӗ тет, Миша, эсӗ шухӑшласа ан кӑлар пуҫӑнтан. Хӑв пурнӑҫӑнта мӗн курнӑ, ҫавна ҫырма тӑрӑш. Ҫапла вара вӑл Илюка хӑйӗн йыснӑшӗпе аппӑшӗн пурнӑҫӗ ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ. Вӗсем Шӑмӑршӑ районӗнче Пӑчӑрлӑ Пашьел ялӗнче пурӑннӑ ҫынсем. Иккӗмӗшӗ вара вӑхӑтсӑр вилӗм. Персонажӗ Микулай салтак. Ҫӗнӗ Эйпеҫ ҫынниех пулнӑ вӑл. Вӑл ҫапла калатчӗ. Ҫапла майпа Михаил Акимов чӑваш драматургине пуҫарса яраканӗ пулса тӑнӑ. Унӑн хайлавӗсем тӑрӑх малтан Хусанта, Чӑваш театрӗ Шупашкара куҫсан хамӑр тӑрӑхрах спектакльсем лартма пуҫланӑ. Ҫак папкӑра Чӑваш драмтеатрӗн репертуарне кӑтартнӑ. 1918 ҫултанпа 68 ҫулччен. Вот 18 ҫулта «Вӑхӑтсӑр вилӗм» Михаил Акимов авторӗ. 21 ҫулта Илюк авторӗ кунта йӑнӑш ҫырнӑ, Талмӑрса тенӗ. «Вӑхӑтсӑр вилӗм» Михаил Акимов 22-мӗш ҫул. И тата 29-мӗш ҫул «Вӑхӑтсӑр вилӗм» автор Михаил Акимов. Урӑх ун лартнӑ драмисем ҫуккӑ. Михаил Акимов-Аруй виҫӗ вӑрҫӑ ветеранӗ пулнӑ. Чӑваш театрӗшӗн тӑрӑшнипе пӗрлех тӑван ялне чунтан парӑннӑ вӑл. 1921 ҫулта Ҫӗнӗ Эйпеҫе таврӑнса 36 ҫул шкулта ачасене ӑс панӑ. Кунти пӗлӳ ҫурчӗ тӑватӑ ҫул каялла унӑн ячӗпе хисепленме пуҫланӑ. Шкулта халӗ 100 ытла ача вӗренет. Уяв хӑнисене вӗсем «Вӑхӑтсӑр вилӗм» спектаклӗн сыпӑкне кӑтартрӗҫ. Унтан ял халӑхӗ Михаил Филиппович пурӑннӑ ҫурт умне пухӑнчӗ. Унта драматурга сума суса асӑну хӑми уҫрӗҫ. Ун пек ҫынсем сахал. Питӗ йӗркеллӗ, ӑслӑ, тӑрӑшуллӑ. Пурте хисеплетчӗ ҫынна, хӑй те ҫынсене хисеплетчӗ. Усал енне унне эп пӗлместӗп нимӗн те. Ырӑ енӗпе кӑна пӗлеп. Усал шухӑшсӑр питӗ ҫемйи те пурте йӗркеллӗ ҫынсем пулнӑ. Пурне те вӗрентсе кӑларнӑ вӗсем. Арӑмӗ те питӗ йӗркеллӗ ҫынччӗ, хӑй те. Каҫпа Ҫӗнӗ Эйпеҫсем ялти культура ҫуртӗнче пухӑнчӗҫ. Чӑваш театрӗшӗн тунсӑхласа кӳтсе ҫитнӗ халӑх Галина Кузнецова сцена ҫине тухсанах артиста калаҫма чарсах алӑ ҫупрӗ. Асран кайми, нихҫан манми тӑвансем. Хамӑн савӑнӑҫӑма вырнаҫтарса пӗтерейместӗп, чӑн та. Чыс та мухтав, хастар та маттур ял ӗҫченӗсене. Чӑваш драма театрӗн артисчӗсем культура ҫуртӗнче лӑк тулли пухӑннӑ халӑха «Килех килчӗ тур ҫырни» икӗ пайлӑ камит кӑтартса савӑнтарчӗҫ. Вӗсем тунсӑхланӑ чӑваш театрӗшӗн, вӗсем тунсӑхланӑ чӑваш юррисемшӗн, чӑваш чӗлхишӗн. Унччентерех ҫӳренӗ вӑхӑтра эпир кунта ҫӗр выртсах вылянӑ. Пӗр клубрах выляттӑмӑрччӗ. Кун сиктерсе паян пӗрне, ыран тепӗрне тепӗр спектакль, ик спектакльпе ҫӳреттӗмӗрччӗ. 4 кун хушши ҫӗр выртаттӑмӑрччӗ кив шкулта. Чӑн-чӑн артистсем лартнӑ спектакль куракансен кӑмӑлне калама ҫук вӑйлӑ ҫӗкленине палӑртрӗҫ залран тухакансем. Ку спектакль пире питӗ килӗшрӗ. Ялта эпир ун пекки нихҫан та курман-ха. Артистсем мӗнле сире? Питӗ килӗшрӗҫ, пӗтӗм илемлӗ лайӑх выляҫ. Тахҫанах кун пекки пулманччӗ. Миҫе ҫул ватлӑхра юратап ҫавӑн пек спектакльсене. Вот килес килет тӑрӑшса. Кашни эрнере килсен те шалкӑ мар. Артистсене ҫул кӗскетсе ҫакӑнта пире курма килнӗшӗн, пире ҫакӑн пек савӑнтарса кайнӑшӑн тавтапуҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.